batir el récord de estornudos. Uy, ¿Qué te ha pasado? ¿Te has hecho daño? Tía, no seas tan escandalosa. lo que no quiere que haga. Es que va a venir la pilipelo. Pues le digo ya que estoy resfriada. Ay, sí me gusta. Que sí me gusta. ¿No? Que sí me gusta. Se me da un poco. Es que retumba toda la residencia. Ahora cambiar de orificio. Uy, con los ojos cerrados. A ver, quítate el pelo ese. Sí, tío. Ese no tanto. A ver, otro. ¿Cuál es el? Este da más estornudo. ¿A qué te duele? A mí me duele un huevo. Este es mi punto G. Lo siento, mira lo que acaba de salir en la pantalla. No tiene batería, se va a apagar. Despídete. Adiós. No se puede pasar, si no puedo decir que no estornudo. Corre. Para aparecer. Adiós.